Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Jumpa lagi bersama saya Instagram pengen memberikan yang pedas meski tidak berita saya guys. Di kesempatan kali ini saya akan mukbang ati ayam guys. Mantap. Lihat tuh. Mantap. Kita akan cobain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut guys. Saya akan cobain pakai nasi guys. Oke. Nah. Anda. Kita padukan sama kuning telur setengah matang. Kita cicilan di nasinya, oke. Ya guys. Cukup lembut dan rasanya tepas. Apalagi ditambah sama kuning telurnya guys, yang lumayan di mulut. Ini kan kuningnya tuh, wah mantap.
Alhamdulillahirobbilalamin guys, akhirnya selesai juga. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.